Você já ouviu Red Hot Chili Peppers? Decidi fazer esse vídeo em inspiração ao canal Nostalgia. Inclusive, Castanhari, você é foda. Você é tipo o Silvio Santos do YouTube brasileiro. E cara, se esse vídeo chegar até você, eu gostaria muito que você soubesse que eu queria muito te conhecer, velho. Sou muito seu fã, cara. Mas enfim, vamos ao que interessa. Red Hot começou a fecundar nos intervalos da escola Fairfax, em Los Angeles, no ano de 1979, com os garotos Flair, Hillel e Jack, que formavam uma banda chamada Andrew. Até fevereiro de 83, a banda já com o nome de Tony Flo and the Musicas... Que? Bom, confesso que não consegui falar, mas eu dei o jeito. Tony Flo and the Miraculously Majestic Masters of Mayhem. É isso aí que ela falou. Nesse mesmo ano, Anthony Kiedis entra na banda como vocalista, e junto com ele o nome de Red Hot Chili Peppers. Devido a drogas e vários desentendimentos, muitos músicos já passaram pela banda. Só tenho que destacar o caso do guitarrista Hillel Slovak, que morreu por conta de overdose de heroína. Outro também que quase teve esse mesmo destino foi o vocalista Anthony, mas conseguiu se tratar a tempo. Com a morte de Hillel, John assumiu seu lugar com apenas 18 anos de idade. No ano de 1989, o grupo lançou vários álbuns, mas nenhum que chamasse muita atenção, até que no quinto álbum, chamado Blood Sugar, de 1991, conseguiram seu primeiro sucesso, que vendeu 19 milhões de cópias, e fazem sua primeira turnê nos Estados Unidos. No meio da turnê, John decide largar a banda, alegando que não estava feliz, também por conta de seu vício de heroína. So, do you mind talking a little bit about the point when you left the Chili Peppers? No. Why did you leave the band? Because, I mean, there's a bunch of reasons. For one thing, like a year before I quit, like, they knew I wanted to quit. And me and Flea once took a drive to a park after the first 2 months of touring, the American tour, which I was just miserable on. Like, I broke the band code of not bringing your girlfriend along on tour because I just couldn't do it without her. And I was happy whenever, you know, whenever I was on stage and looking at Flea or looking at Chad or looking into my amp and looking at the you know, at all the shapes of sound floating around. But I wasn't happy with anything else. So me and Flea took this drive to the park after that tour, and we were sitting there, and he said, is there anything you like about being in the band? And I said, no, there's nothing I like about being in the band at all. And he goes, nothing. And then I said, nothing except for playing with you. I love you. That's why I'm in the band, because I love playing with you. And he was like, oh, well, God, that's no reason to stay in the band if you're not happy. You know, he says that, but then he forgets it, and you know, and then like for a year, I was doing it,
and then they're surprised when I quit, when he knew even back then that I wanted to quit, you know. But it's just that we were so close to each other, and it's just like just like his marriage or something, you know. If somebody says they want to break up, you don't keep it in your mind all the time when you're with them. Red Hot então precisava de um novo guitarrista para concluir a turnê. Então Eric Marshall foi escolhido como um quebra-galho, pois logo após Dave Navarro assumiu seu lugar. Mas no ano de 1998, Dave deixa a banda para a volta de John, recém-saído da reabilitação. Então, com o time formado por Flea, Chad, Anthony e John, alcançam o auge do grupo com várias músicas de sucesso. Sometimes I feel like my only friend is the city I live in, the city of angels. Can't stop addicted to the shindig. Chop chop, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant us into the reservation. Fly away on my cell phone. I feel it more than ever. Psychic spies from China try to steal your mind's elation, and little girls from Sweden dream of silver screen quotation. Scar tissue that I wish you saw. Sarcastic Mr. Know-It-All. I'll close your eyes and I'll kiss you, 'cause with the birds I'll share. With the birds I'll share this lonely view. And with the birds I'll share this lonely view. Come to decide that the things that I tried were in my life just to get high on. When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. She's a lover, baby, and a fighter. Should've seen her coming when I got a little brighter. With a name like day in California, day was gonna come when I was gonna moan ya. A little loaded, she was stealing another breath. I love my baby the best. Até a saída de John para seguir carreira solo em 2009. Então Josh Klinghoffer entra em seu lugar. Atualmente o último álbum da banda é o The Getaway, lançado em 2016. Say goodbye to all and everything you own. California dreaming is a petty bone. LA screaming, you're my home. I don't take these things so personal anymore. I don't think it's irreversible anymore. Bom, vou ficando por aqui, espero que tenha gostado.
Comenta aí embaixo se gostou, dá uma curtida no vídeo e eu acho que é só isso. Falou!